TK News ahin pen nanglitum aphan kardom pajirlo, kardom. Neli men Sarlong Erongpi. Lasi neli pini kedo lake Hapjang Parliament. Labangso ahithi along non kevangji MP election, labangso election ahut komat abangphu, komat a-party aphansi rat atum aning ketok ma, rat atum kipiji ning kehang ma, labangso aputhak kachini ponji aphan nelitum kabor-i lake ladak nelitum anghumri iklo. Si nelitum rat atum pen lamthe arju pon. Tangte nangli non kevangji MP election tebok hetlo. Lasi labangso election ahut nangli komat abangphu aphansi nangli ador keso nai vote kipiji aphan chesik do iklo? Ta neli ning kipu. Komat ma det aphan chari chelom pon laphansi inghon pon, jokpo. Koloso party aphan lo, APHLC ma, BJP ma, Congress ma, CPIML lo? Rat det aphan kanghon abangphu aphan ati jokpo. Kalang ma. Tangte rat det mane non J.I. Kathar aphan ma, ma tangte Amarsing Tisso aphan lo? La abangphu abang puthekthek lo. Ita det kang acherai aphan. Laso abangphu aphan si jokpo. Komat ma det rat aphan kachinghon pon, alangliphansi jok ikpo. Tangte labang ke aporsi chinipo komatsi rat aphan kachinghon ma, ma tangte komatsi Karbi akhei aphan kachinghon ma, alanglitum aphansi alanglitum abang ke vote pipo pulo, pen pu alanglitum aphan same arju pon sinang. Tone, tangte ne non nangli MP election nangli ji dokdoklo, nangli komat abangphu aphansi nangli ador keso nai vote pi ikji? Neli kelang kachinine ik. Oh. Nangli aningkanvang komat aphansi pidun bom ma, lason athaksi non kevangji MP election J.I. Kathar ma, ma tangte Amarsing Tisso aphan ma, APHLC aphan ma, ma tangte J.I. Kathar aphan lo nangli jok ikji? Chinine, neli ke lahai ke mo abang ke jokdun te jokdunpo. Ni alangli sitame dak Hanjanglangso along alangli han pine kachojor alangli do, si alangliphan arju pon sinang. Tangte ne non kevangji MP election tebok hetlo, labangso election ahut nangli komat abangphu aphansi jok ikji? APHLC aphan ma, mane BJP aphansi nangli jok ikji? APHLC aphan. Oh, BJP aphansi jok ik-e ma? Jok ik-e ko neli ta. Pi apotlo ni? Hang kacholo ni, kita ni, han chojor sa ni. Oh, nanglitum ladak han kejor pini lapuson ahut nanglitum ma, pini akerap do ik ma? Ajat ta avelo. Ajat ta ave. Ave. Lasi non kevangji abang ke nangli J.I. Kathar aphansi jok ikpo? Ah, jok ik. To tangte pu alangli korte aphan sitame ilitum aning arlo kopima kamatha alam ilitum arju pon sinang. Tangte non MP election nangkele ji tebok hetlo. Si labangso election ahut nangli ador keso nai vote nangli komat aphansi pi ikji? APHLC aphan. APHLC aphansi jok ikpo. Tangte nangli BJP aphan ke kopi apotsi jok ikji? Lake mane alangtum karo ning ketok ke mane ning dok ke alangtum ke. Tangte APHLC aphan nangli kopi ning ketok, kopi ning kangsam si nangli kopi ning kehang? Ning kangsam mane lake itum Karbi Anglong regional party mati, lasi laphan jongsi itum kadokave chithu dolo tangte ansi itum Karbi Anglong develop bom. Nangli kedamtang non kithi bom MP Horen Sing Bey. Alangli kopine scheme, MP scheme kopine lapuson kelong lapuson do iklo ma? Thangta ave. Hemso ta longle. Hemso ta longle. Latrine ta longle, hemso ta longle. Nanglang ponte, lasi non abang ke, mane methang regional party aphansi ining kethelo, mane ke Karbi Anglong aphan, jakjera aphan. Tangte nangli Karbi Anglong arat aphan non MP election ahut aphan nangli kopi pi lang? Mane kadokave aphan ta neli chunisi lo, mane itum Karbi Anglong pen kesang mane la regional party mane kadokave mane bihek mane la election jok theklo pu apor ke itum an ke mane regional party ke jok lama ke. Jok choro lo. MP election nangkele ji tebok hetlo. Non amat non het jongpo. Lasi nangli labangso election ahut nangli ador keso nai vote nangli komat aphansi pi ikji? J.I. Kathar aphansi pi ikji. Nangli kopi ning kachethe, kopi ning kangsam pensi nangli J.I. Kathar aphan kopi ning kehang dolo? Hemprek vanpo pu kachechak ajoine si nangli J.I. Kathar aphan nangli ador keso nai vote pi ikpo. Tangte BJP aphan nangli kopi apotsi pi ik-edetlo? Nangli labangso ahithi along nangli kopi akam si klem ikbomlo? Nangli ningkan ko-an lo labangso ahithi along nangli han kechojordun ke? Neli laso kejor, neli osomar krek pen anlo. Non neli osomar. So 61 anlo. BJP sorkar caroling penang an dolo ningkan pho ta soselo. Seta mel arang bok ma nanglitum Karbi pimar atum aphan dak han kejor pini ni adim aklong nanglitum aphan kethik pi lapuson angring ave ma? Lapuson apa dor apa? Hai pa. Puja dah berhasil tu pialu mak ikat tu. Pu ani aphan sitame alangli ning arlo kamatha alam ilitum arjupon sinang. Tangte ni nangli non MP election nangkeleji kebok hetlo. Labangso election ahut nangli komat abangphu, mate komat aparty aphansi nangli ador keso nai vote nangli pi ke? Neli ke APHLC aphan. APHLC aphan. Ali athema iliphan, ilitum rat aphan ko-an nangkachinek, ko-an ne bang nangkelang un-e apot neli ke APHLC si pahai vekji, APHLC aphansi jok vekji. Neli ning aklong kangsam pen neli ke lamsi. Mane kaningje ta ningje thik lo, neli ke lam ningje o thik lang. Kedamtang BJP sorkar atum penang an ruling dolo, lasi labangso angbong pen nanglitum aphan ajat ta thang akerap ave ma? Akerap ave nelitum aphan ke. Matro la mane kopulo, DRD ahem su pu bang la, bang kelongdun. De la anvet la. Labangso adim amen kopilo aphan iki ma? Nelitum arong he, nelitum arong ke Borok arong. Kali, kali non labangso adim. Lajak ke Sarihajan. Sarihajan. Lasi labangso Sarihajan puta pulo, Hanjanglangso puta pulo. Oh, labangso Hanjanglangso. Hanjanglangso ahithi along nangli ningkan ko-an pensi labangso adim nangli sujor solang kedodun lo? Oh, nelitum ningkan hini vet lang ko. Labangso ningkan hini ke nangli kopi asai si iklan dun lo? Nelitum ke mane kopulo, bang ahom aso ke puri. Kortha pusi kepulo, ilitum ke Karbi atum ke him aplang pusi pulo, lahai si kachojor do. Lasi nanglitum ladak ningkan hini klemdet aphi sitame, nanglitum aphan Karbi Pimar atum aphan kopine kejor kelang adim, amesen adim nangthikpiji pu lapuson angring do. Oh, nangthikpipe. Atum hala ta non nelitum si kacheki. La nelitum non helang epake. Ladak committee atum aphan ta chupui bom le he. Oh, le dia. Committee atum ta arleng he. Arleng sitame nangthikpipe. Nelitum emethang si kachekim la. Nanglitum tangte labangso ahem kim, nangli methang pensi kimlo. Oh. Lapen nangli methang si dolo, labangso along ako nanglitum aphan pine tax pine nangkirung lapuson. Do, mane, kopulo bojar committee atum nangron lo 20 toka, la kopulo tender ke atum 20 toka, hem karkok atum 10 toka. Hoket ke hopta lang na pina. Oh, tangte nangli Karbi Anglong arat aphan nangli ning aklong pen kopisi pachini ke? Nelitum ka mane pachini abang ke, mane isi hem ke chekimikdetlo, tame lahai mo barkha ke lang dopikpik lang ho. Oh. Laso abang longle pini nangthok pite pu ya si chupu chupu bomlo. Tame nangthok hela. Oh. Oh. Tan ma nun ke. Oh. Nangli ahin pen pine thebak ni. Alangli ke non ladak Sarihajan mate Hanjanglangso atovar pi along si alangli ke tovar along mate alangli sujor solang asai si alangli klemdunpo. Si alangli lapu-an keduk lo, dak gari motor kehelat pen chenglok, aduk aprot pen chenglok sitame alangli chepaduk si labangso adim alangli dolo. Si alangli ning arlo kamatha kopima ilitum kachiniponji aphan bor-ipon. Tangte ni non MP election nangkeleji kebok hetlo. Si labangso election ahut nangli ador keso nai vote nangli komat aparty komat abangphu aphansi nangli pi? APHLC aphan. Nangli kopi apotsi nangli APHLC aphan kehang dolo? Kehang ke, rat aphan. Nangli labangso Hanjanglangso along nangli labangso sujor solang asai keklemdun ningkan ko-an? Ningkan ko. Ningkan ko dolo. Dak lok si dolo ma? Oh, dak lo, along lo, bojar lo. Nangliphan ningkan, nangli ningkan ingkoi keklemdun, kopi asai keklemdun? Tangte nangli ningkan ingkoi keklemdun aphi sitame, nangliphan permanent adim mate kai pini nangli sujor solang avarsai keklemdun aphan konat ta nangliphan akerap avarsai adim ma? Nang angring ya. Activity de. Along along bojar kot kita dunlo, Sarihajan lo, Kachipatha, Chaparajan lo, ton anta dunlo, tame, avelo lo, tovar ale lo, ton, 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 ton. Tangte nangli rat aphan non election aphan komat aphansi pahai nangji, komat aparty aphansi vote pi nangji pu nangli kopisi la rat aphan hari. Pahai nangji pen, pahai nangji, bojar lo ake, do thak tame, siksa dolo, hanta, nang am, lang dolo tame, thangnat kira bangka, tame, joka, kunoi, apa, apa, kunoi, tame, nelitum, thangnat kira ta, long-un-e, non loi ta hem do, kadokave ta nelitum long ma long-un-e. Akhai abang ke ning kedo-de, ning kesap-de, jok ta jokji, ya lo. Non la, non ke, non ke Kathar aphrangsi, nadan ke, jok, jok ta, jok ta, Labangso adim along Hanjanglangso atovarpi along ladak, nimarli atum mahan ke juga jinso meme mama atum theklong. Lasi labangso adim along alangli nelitum aphan, aning arlo kamatha alam arju pon sina. Tangte neli non MP election nangkele kutebok hetlo. Lasi labangso MP election nang ato kisunai komat party komat abang komat si nangli ke. Tangte nangli komat party aphan si jok ke? Oh, nangli Congress aphan kepiji aphan si ning kamatha dolo. Tangte nangli kopi ning chethe aphan si Congress aphan kepiji ning kehang do-iklo? Tangte nanglitum labangso adim along, chojor cholang avarsai, mate labangso akam klem nanglitum ningkan ko-an lo ladak chojor cho? Tangte nanglitum aphan labangso adim along nanglitum, ningkan kep ke chojor cholang do-er aphi tame nanglitum aphan akerap pini nanglitum chojor cholang adim kemesen nang ini, nanglitum. Lapusi nanglitum dobom do. Informing call. Tangte nanglitum aning kamatha ke kopuson ma nanglitum aphan, Karbi Himar atum aphan kejor adim mesen adim nangpi nangji nangpi nangji puta nanglitum kamatha do. Tuh. Ini itu pung pung pung. Non lapu ani do alangliphan nelitum, alangli pen si bor-i pon sina. O ni nangli mek asapso chari top ma? Oh, nangli mek ave-iklo ma? Ave penang ke kali la. Oh, oh, oh. La. Oh. Nelitum nangtheklong pen asapso chari ma to nang nak la. Oh, chari. Oh. Nangli ningkan ko-an lapuson, kesung chechak nang? Penang ana ningkan dolo, ningkan ho bang dolo. Tangte nangli labangso, adim along nangli han kachojor do ningkan ko-an do-iklo? Neli ke non hem ma. Hem lang. Oh. Tangte nangli lapuson nangli mek kecharim pen nangli kachojor cholang dun. Ke nangli ke akeduk kesung lapuson kachetong do-iklo? Ave lang. Non amat ke ave lang. Ave lang. Oh. Tangte lang nangli labangso amek keso abang nangli kechelang ke aphan thangnat ta akerap ave ma? Ave. Lasi non nangli MP election nangkele kutebok hetlo. Labangso election ahut nangli komat abangphu komat aparty aphan nangli ador kesonai ahut nangli piji? Congress aphan. Oh, nangli kopi ning kechethe aphan si Congress ai aphan nangli piji ning hang lo? Chini lang ke sita Congress. Tangte nanglitum labangso, BJP sorkar aphan ke kopi apotsi nangli piji ke? Aphrang chinde ta kali. Tame nangli aphrang mata Congress ai aphan tongpon bom lapu ma? Congress ai aphan tongpon. Non ako apni election abang. খাজনাটো ক'ত? বিক্ৰী হৈছে নেকি? Non kevangji abang ক'ত? Congress aphan si pipo. Oi. Choro-iklo. Tangte pu alangli auto katevar abangphu do ilitum along. Lasi alangliphan, alangli ning arlo kopi alanglitum kachini ponji aphan bor-i pon sina. Non MP election nangkele kutebok hetlo. Lasi labangso MP election ahut nangli komat abangphu komat aparty aphan si nangli ador kesonai ahut nangli piji aphan do? Auto uthai lobo. Ladak media hoi pen lang pon ke non choro party lo. Ili ning akong pen. Ili ning kehang ke lalo. Ili Karbi Anglong ke ilitum kachinghon kenangsot. Nangho kenangsot apotsi neli. Dia ko non election, MP election. Nang ke neli ke la non Karbi Anglong kachinghon. Ke non ke neli non nelitum neli lapu, neli ahin pen, ya, neli ahin pen, ya, abang ke neli ke la non. Ya, non MP election abang ke nangli APHLC aphan si nangli jokpo. Tangte nangli kopi ning kachethe pensi nangli APHLC aphan nangli atok ke senai bu kini hang. Neli ning kachethe dam ke lalo. Mane, asongtin paseme aphan la, break apharman pen ke lapuson si nelitum aphan bomlo. Tebon seme ning kachethe dam avedet lo. Asongtin aphan seme, Congress side aphan seme ning kachethe dam ave. Non, ha, degol. Non, lang ha. Yo bom, kiki sorkar aphan seme, lapuson si batai batai seme, lamchak seme, si non hu abang ke neli ke ning chethe dam ke lo. Ahok kachesong pi ke non ke neli ke la. Nangli kedamtang BJP sorkar atum ningkan kep, kep kolap song si charitang dolo. Si labangso angbong pen nangli BJP sorkar pen kopine akerap, kopine MP scheme, kopine lapuson long sama. Oh, nangda bilang. Tangte nangli non labangso adim lo nangli kopi asok bomlo. Non ke neli ke keklem bom ke lapu non to si chere. Choro iklo.